Premie kiksoz ki kapav vinn dan nou latet, enn de bann rezon ki fer motiv enn personn pou anpes enn lemal. Parski dan natir dimoun, sa ki apel lemal, li pa kontan. Me la, enn lemal ki ena kapav santi li, be kot mwa pena sa. Sa moman ki mo trouv kot mwa pena la, mo pa tro santi mwa konserne lerla. Me pou enn personn ki ena iman, ki ena lafwa, nou get ki lexanp ki Allah donn li kan li montre nou lexanp de Suleyman alayhi salam, Salomon. Kan li pe pas kot enn vale fourmi, enn de bann fourmi la dir, "O bann fourmi, rant dan zot lakaz. Atansion Salomon, atansion Suleyman alayhi salam, kraz zot." E bann la pa resanti nanye. Depi sa verse la, nou trouv linportans kan enn personn trouv enn danze, mem li tousel li trouv li, li bizin averti lezot. Lezot kapav pa pe pran kont. Lezot kapav pa kone ki ete sa. Kouma nou frer Nourani fek dir nou, ena paran pa kone. Me selman letan fini gagn kraze, fini lerla. Parey koumsamem, parmi bann kiksoz ki nou bizin pran kont, sirtou bann ki santi zot, on va dire, an sekirite. Kone ena dimoun koumsa. Kone, mwa, mo enn imam, mo garson, mo tifi, mashallah, zot lir Koran toulezour. Sa ou pe koz pou ou la. Kot mwa nou an sekirite nou. Mo rod bon zann, bon belfi, mwa. Be ou kone ena problem la lot kote? Wi, me sa pou bann la. Oh. Be si vreman to ena krwayans dan sa ki to Kreater inn revel ver twa. Kone dan sapit 5, kan li pe koz lor Bani Israil, kan li pe fer nou kone bann zanfan Izrael ki pa'nn krwar, zot finn et modi. Ala lisani Daoud wa Isa ibn Maryam. Depi labous Daoud alayhi salam ek Isa alayhi salam, zot gagn malediksion sa bann la. Depi bann la zot labous, sa bann la, bann Israel, inn gagn malediksion. Kifer? Lakoz zot ti pe fer lemal? Pa lakoz zot ti pe fer lemal. Get verse apre ki dir nou, "Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu." Ki ti ariv zot? Zot pa ti pe anpes bann lemal ki pase kot zot. Lakoz sa, zot gagn malediksion. De la, mwa konpran, li pa enn kestion zis imam, zis enn pret, zis enn pandit ki bizin fer, vedir zis bann om relizie. Non, frer. Fodre mo konpran, li enn kiksoz ki konsern tout un chacun. Parski ena gagn malediksion kan pa anpes lemal. E sa, se lemal an zeneral. La, kan nou fini spot lemal la, se kwa? Nou bizin travay dan so direksion. E pou enn selwi ki ena lafwa, ki ena iman, ser frer, li kone ki Lekreater finn fer li vinn meyer umma. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas. Meyer pep ki vinn lor later, se nou. Kifer? Kifer? Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas. Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna 'anil munkar. Parski to ordonn lebien ek to anpes lemal. To ena sa kalite la dan twa, sa inn fer twa vinn meyer. Kan to kit sa kalite la dan twa, to meyer ki arive, li koumans pran direksion inferyer. Donk, de la, ser frer, kan pe dir ou enn kiksoz ki apel ladrog, Se pa enn kestion ki bizin koz sa zis dan lakaz oubien koz sa zis dan bann lie de kilt. Ou pou bizin fer tann li an piblik. Parski kan li pe ronze, li pa swazir lakaz, li pa swazir fami, li pa swazir relizion. Li ramase li. Li ramase.